Akhe tongo tini o chwng tongo, chikri demonstration ma khelai mole, chwng ma chaya bai ma nungya kangal gorib karon o se. Akhe chwng bo skam rok repartition khe mono chwng kono mwthang mani kok phano ongle wngya. Are wngphi pho chini mairok no stop ya mani karon o chwng ma chaya ma nungya hukhoi twi kok wngmani karon o chwng ro sitting demonstration ma khelai mse. Skam rok repartition somole 3 October ni simi o 30 November jora sonai. Abo bisi chwngno le mairong se, ration se chwngno 1 October ni simi o chwngno stop khe yamani karon o chwngno pho hukrwi sole chwng pho hukhoi Mizoram repartition le thang sle, bai to mai ma chaya ma nungya ni karon o chwngno uchi ha central sorkar chwngno swkang phun dui khe mai chwngno uchi ha ration bo ni wngthung, mai chari ni wngthung hiye chwng saimo nuk phailai msi borok o. Akhe tabuk o chini khe mo mai ma chaya phano mai chonai phano kwbangma ha tabuk o 50% sio 30% rok le ma chaya ma se kwbangma pai tong ha. Akhe tabuk o phainai rok pho chwng ada le huk kwrwi phano, huk mai kwrwi phano kwbangma se. Abo dui khe wng tongmani karon o chwng akhe manglai jam se ha. Amo bai borok o chwng sornathi bwsa khe bangma ni borok jang jang ni phainai le bangma rok tongo. Amo bai bo central sorkar se chwngno uchi ha mairung chariya, charinai hinya ksung ha le chwng borok o. Ano burchuk bura thera tini chwrai khnai tini bwsa koloi phano ha chwng khokchwi khokpui khe ro ano hor bai sal bai chwng ano achuk ni hiye chwng bwkha o bwthai laiye tonglai jam se ha. Bari khaksa. Hingkhe sisa tok phai ha. Tini bo je achukmo. Bo bini khe kuno sal tayon taimo kwrwi. Kwrwi. Joto somoyo boroni bodei mairung gari bai soye lai phaiya porjonto nang boroni khnukya. Chwng khnukya. Ar hiye tini yo smai tangye achuk laimo. Achuk laimo. Bo keha gathering. Aro bai chwng khe Tripuri khorang ni wngye chwng nono kau samo ba nwng Tripuri khorang o je nwng kau sai khnarimo bari nono khakchai ma tong ha bari khakcha. Bo ta o chwng block ma khe laimo khe October 3 tarik chwng yo repatriation start wng ha. Khe wngmon chwng yo chwng no khe mai che mani repatriation khe nai ma. Khe ye tini kring ye mairung mai kha ba ya khe ye tong ya ba o karon no se chwng bare khe road block ma khe mo. Bari khakcha. Hingkhe te theha sung chumo tao at present o tini chini o bamya phuru chini o kembui kembui o. Ma chaya ma nungya male msa percent rok bang tung klai tong hana tao. Ma chaya ma pho akeng slawa rwi je tong krwi ching ri lai cha lai ha re pho kari lai ma ya khe kotuk bang ma nong ha. Hingkhe je tabo kasomo bole tini sal jora hine khathikmo kwrwi. Tini je bo mairung maikha sorkar chwngno rinai ha hinye agreement khe phaiya ha le arno tongni hinye tonglai tongo. Bari khakchai ma tong ha, chini Tripuri khorang wngye chini takhuk bai kokma salaimo. Joto somoyo bo lama di mairung sothang phaiya porjonto o, brang bo lama no phiyokya hinye tini o brang lama block khelai ha. Bari.